abanto mbare babwate ribaro nonya nase okorigia ase ebiasara agochikorora oyonde okona kogorigwa okona kogorigwa okona kogorigwa okona kogorigwa obori na igo baba tiga nkobori gaki tondora bobe igo naye twacha korenda echironi yani agochaka obobiasara botaiteti bonda mate chinse esani egochaka kobuga monto akona gotenga ng'ora igo ng'a terachenchi egochenchi 12 mwakaga nabo oche oika ase riria echencheti bono kangare gosibera nse stiri nanya gotenga buna riria achakerete yani ng'a gotaraigu ng'a yasibire igo bono natebire omonto arare erinde abande basangereria ache kororerwa amabera onye nabwate chinsaka ng'a naye aenya kororerwa amabera anga nagosomera ngoteini gotararorerwa amabera nkoratese kore ekegocha kogundwa ng'a notakeire gokonywa waeteire yani omonto akomini agocha gotera esogete tatu amanchingi okorigeriwa komena ki aki twakagete omosangerekano obwekanese twabwate ari nobweti isiko ogochaka komina mini rende omaete egesero nkere keria egekoro bakabekire rero omonto ogochaka komina mini amang'ana tacha akong'e na komina mini ngokoreti ng'aki omaete nabo torakage ng'a nyasaye tokobaka ani na eriogi togoaka eritimu eritobegete eritware komacheri mogaso bokoira egesunte kibwate naende obora bwocheri mong'akwa iyo orakumi muna abagena bako benda iyo bakwe bang'a gento eke nkiarenge giakwaya yaonche kire kiabeire giaki. Get to the point. Take a step forward. Retarigesa. Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora rera be biasore na kugosaba asi Yesu oyoro motori oito ono igoro ntwegerete nande nse kobori anga ngitwegerete yora nyore nga bari negereti nona babo barajamba iyo kobono bari babo barajanga ndo gitwegerete love and what tokanyora ngento kio monto agwante gotang'ani nokwabera gose nogwanja togateba ning'o omonto goikancha omonto onde yari emanya ko baraisi komwabera ekebung'ongere ntasomete naende getochandete naende naki gekora totari kwaberana buya anye ebuku yarengo eigorwe kanga yatebire 3 verse 13 Philippians abaibiribi isato ebungo 13 ki Paulo aragoteba ng'a ndai araisa gokora ki na riara akore ki kebe abachi microphone echibere chire totarandi babererende okay abaminto egoteba iga abaminto tinyekageti inche omonyene ng'a naikire koyabwata yani tekageti omate nabo tukigete ng'a twanyabwatire lakini Paulo ere yagoteba ng'a tekageti ng'oikire koyabwata korende ninkore egento ekemo gioka era agokora kweba ayare nyuma ndambari ayare bosio lakini ntwanyorete ng'a onye abanto mbari bekagete ng'a bayabwatire bakonya gokora chisabu chia current yani okoigwa ng'a inche omanyete chisabu chiane na echekerero inche egongo kari ona gokari forward ng'oma riri ntwanyorete omong'ina na bainyorete entoki abete riri karachete lakini ntwanyorete ng'a noare na noyonde tokanyora ng'a noene ekio omogaka mogosere eguikieri nonya mbono nakorete ng'aki nakeinyorete agate ng'a yani nkerengereri buya mogaka ominto amatuko naraka nkonyire amatuko naraka mokonyire igo rero nkomokonya are amatuko naraka nkonyire roke kero ng'ina are konyogerera are gonkonya sana lakini naika ase nkorengeri ng'a nakuti ngokura lakini omonto oime ye dini noakorete ng'aki noare nande omana abange mbari gokura nande nomoganya arere na eriogi oigwa atore kende bosacho oyo amokonyete iyo okorora akonya koimia bosa igo
okora igo lakini ori ore gokonywa okogwa kona kobone kiage kiane erinde bari bategererete baigung'e kiage kiomochi bono giakorire ng'aki yaani omaete lakini tigaboki bono rero nabatebiriri ng'a family life tari lazima tosome ng'omosacha anje omokungu aiwere omosacha nabatebiriri ng'a chingaki nchiro chiokoigwera ne chingaki chiobogambi nchikorete ng'aki bono nchiao nkorete family life buna tomenyete ase twaikeire koigwa abasongo bagoteba ng'a current affairs amang'ana aririri ekerero abono iga bono rero ntagete twegere ribero aya rike topic ng'a ribero okorero oganye nkoerese ekero nachaga matuko gose natataetire nkona gosingerera ng'a monto onde bwensi obwate ribero era amauga taiyo iga abageni bari mwacha rero onye komenyerete ribero nonye koremeye edini mauga tobwati buno ogocha kogana nyagitari igo omong'ina muno orochotererete iga onye kobwate ribero abagote ng'a omong'ina okorora ng'a oborwaire bwa amauga bwakorire ng'aki igo bono bari babwate oborwaire bwa amauga ne ribero babwate yaya nebuku yateba omanyete bibilia ni musumeno gose bono taribo igo gokorora obwate ribero ogochikorora egento kia omonto kung'anke mogwenereti yani kwegutokerora naende obomaene kwarigia chingaki gwakerusio aye ogundete amauga bageni bakumiri eyio 14 verse 30 Proverbs ntwasoma nturiko na gosoma boire nane nachanga nyora ng'a buku tokorandi bintu biao ekiagera amang'ana aya igakona yani etokona koinyorani nabe gitabu kia Petero kegoteba ng'a amang'ana aya goikamba yatebi nonya moyamanyete 2 Peter chapter 1 verse 12 nabo gosegoteba rorango yani edini yaita ntu yetu igoraga otogokoni famu kurwe buku nturiko kwana bosaigo ogoigo aya mo 12 asayo mago entang'ani gose ya kabiri mate naeresa mara kabiri 2 chapter 1 verse 12 otebe mo 12 omonto akogenda entang'ani arwa atebe ng'a tiyo soma bono Petro ya kabiri mo 12 agoteba good bono asayo tinkomocha koboinyoria amang'ana ayo botambe amang'ana Nyasaye amang'ana yebuku naya tokona koinyorani botambe ogwakorera nonya momanyete na mwabe torasoma nonya moyamanyete bono nonya moyamanyete na mwabekire chinguru ase kerenge ekio nonya toyamanyete naende twabekire chinguru ase kene ekio twanyorire inche narorire ng'a Paulo ero ororire ng'a mboronge koba turasoko bainyoria iga barandi ibaro batura abantu asogokora ng'aki asoko bainyoria egento omonto akoinyorigwa nekiamanyete gose nekiagochakigwa ekikwamanyete bono gwakorire ng'aki kwebire naki gekogera morandi atatenene atebeke bungo gesomwe naende ase koeresa ebinto biaye naende togosoma gento kiao getarigirie ase ebuku ninki ebuku eye egero enagotoinyoria amang'ana aya atoinyorie naki gekogera ekebungo keriso basomete riri kare nonya mbono naki kero haleluya naende takona kubona ki omorandi oyo bono amang'ana aya narakonya gotoirorero oka narari ikirebuku nararo ayegicha asome abageni nabatebiga omonto agotomera chibesa mpesa origere gochinsora ring'ana ng'a mpesa balance ring'ana confirm litayo igora echine mpesa bono buna abakristo abantu bakogenda igoro batari kogenda rogoro goike buku etebe nakigekora ngwanja gotenga naomba Biblia ifanye nini iseme ekiagero ise gotebia abantu amang'ana atari agochigosoma mubore atenga ne story cha yabwa bono ngorenta ndi ribero naeresire nkoreta nda abantu ao ime ya Biblia babwate ribero naye gukaransete onakwebori ng'a ribero riane ndiri bateba riache mima ndiri ria nyomenda kiagera amabero ntete gosoma igari mbari ribero najagire gosoma nkibono gekogera omonto otwara ribero noyonde nekiagera oyonde oseseniwe omoetaniri
26 verse 14 Genesis. Wakania wanaona baba kanga banyene obakurarika. Okay, 26 verse 14. Egoteba. Etigetebe. Niga abete ni nibo ya maiche chingo. Oyo Isaka ekerare Gerari. Ekeraro Nyasaka muriire ngana mukorera mangana maya na musesenie buna riere ta Abrahamu chira bono karo agaseseni wana maicho elio Echingondi ne chiombe. Agaseseni wana maicho echingondi ne chiombe n'abasomba abange ase igaba Filisti bakamara bono bana abafilisti bakajikorire bakakuminga ngonse yo ne yaito montago tenenkera bagatwara libero igo igwete ndio montago twara libero naye nekero ubwate gose nekero ore bosa ekero ubwate nande iro konyorete ochiro gotabokonyore kwa moikireire ibiranga byakire mara moja ngarende gose nkombugari kakaruga arie senta kagerete ngana ike onyo ikiraze na ikire yani igo bana nkombugari ntigare maega iro kana no nyumonto yori ikire tori ikiri anyo ya wasukire waikira sate nine yako igwatige meremo Yarangie meremo yemo konyete onye nyabendo usukire koruari o ikirega igori ibero rigocha ekero monta seseniwe oise gozo momogano ibwensi okorora ekerago akore manonya ne ebisima ririare mirakorire otebigukaruga oserigwa ayekwana goserigwa onyana ari omochi Rigwa simekire chingeni yoroje chinsaga chia manoire korunse kiabo bole Mungu atubole. Ande Mungu watu na okongiu. Kabanga moire gochiroja ari gochiroje igari egetare iguru. Bagaruka. Kuagaruku gona go chakera koruka. Ochigo chaka korusiro. Gokogore ng'ombe abantu bande batabwati banyaroserio moroberi banyeita egera mubugekane. Igori ibero ligodiri na kifo. Kusema na kufanya nini? Bano libero ndinga ndamuamu maze na bonda ibona ki ndocho otwarire akirende Nyasaye omoseseniri aliyesa ikire na inche ngotemande chuchini bore ndamuamu na inche ndorengana anyorire ndorengana anyo ine ndamuamu lakini libero ngotemande chuchini atikare bosa tobwekane igo kwarorire tabauti gatiye ndamuamu ne libero igo omontorore rulibero isakororerwa ekiagera aseseni igwe igo bona abantu turare nto sabama seseni gukurwa sinyasaye sabama seseni gukurwa sinyasaye tebyo manane ngo manane sesenie bunura arorira abe buyasore ko bano naende tongi ebinge bibase kogera nkwebe naende timba bosa bibase kogera ndetere rietaria echayo gosebara tali Sulemani asabete bano ikiwa Mungu amekubariki shukuru Mwenyezi Mungu haleluya onye Nyasaye okoira bana bangaini tako na kubarete para tako baira rocheze magokore kiombe kio mwaka tako baire jira se biasara ayatebyo manane naye kwaruche buyo kanga abana aba bono gwanja kwa otika gokoreke aserietaria Yesu omanyete tu atamiri chinga cheito asenge njoko na 40 maeresa taguenereti oyoko eresa tora manyanga marogo banga yako genda libero naende omonto ndorore runingo oyo ndorore rua erea ngorenge komororera aradiga nechipaka nikiuka ngokwanera ngakige kale ingorenge komororera Raeli mara inga yali aya bangara yako somo mwasomete lirikale bono mwakora Genesis 30 mojakara 30 kebunge kemo ekerora eri aroche ngatari koiborera Yakobo abana Raeli nere bwanjetwe onyorera Raeli nere bwanjwa re abuangwa Mungu anone kagosire kuruso obongina motumire agosire omotumire bongina rome okorire meremo ngagura erikiagera nero omonyakieni oiru nyamaizo machabara agatenga nyamaizo machabara tinkoira agatewono nyete ikunyarikana aya naende miaka erenga mwana koigwa gekobanga 5 tena nande 5 tena basi nera agatebi gusaba namuna gani tena agakora bakamangana yagaisana erinda kaegura Raeli bona chiga gichiaikire Raeli tabwati bana manyara eri moise ko mwabarea
bagonke torobera oromo lakini akaigu buna ataigweti barakorora moise kondo osokire omoke asokire otigire omonene nyomba ekera achire kobakwani ngoigwana bare yani ogokaganga no mogeni oiche omoao lakini oino oyo omwabo timayeti gose moiburi omina yo nyogo koigwera bobe ase mwanyorana ase masogete ona gokoigwera bobe oshikurira ki ngento kibana tokobuna ngento kibana yani ngento gete yo mokobuna lakini omochando nokorete ngaki noro igoraeli akaigwera le abobe ngosoma kwale akarora musubati omwabo ribero agatebia Yakobo ing'a abana otabang'eti rirorio nigo ndakwe igo ribero rigo ndiru nogokwa mbayo nje basire ndege kiana kiaerire ando inyore nere bwanjetu omonto onde naende oyo onde Yusufu omaete nabikunyarikana ng'amuna tukaranseta ebiagumbi bwekaine omonto tari obwate ekegwa koigore ebuku ng'achwa onyore amang'ana aria atebu gosoma oyo onde tari ogotabataba paka omorandi ogareye ekebunga ekio okora bande otegende ekende atanya konyora keri kende abande bairwe ekeu kiogotera abande ekeu giokorandia lakini abanyaibero no bakorete ng'aki no bare yani omonto atarochi kegu kiaye arochi ekio yonde yani agochikoigwa omonto ondo kiabeire ng'a gakinyare berende ere Nyasaye omosesenirie rero nabakonyara korika nere echachi kiraki irenga bana asomete agaika tigaike echi aigete ogochikoigwa rero nche birindo agekondo women ministry bamoya tata iguge songo pamphlet egocha ng'aki gegocha koba bono onde akumiga eriaye igora akwe erinde omonto ondo omoacha gochorwa ng'ai bara arusi oibwe gesongo kiagera nayo obwe gesongo maete mang'ana Nyasaye taikora na gesongo na Kiswahili aya Nyasaye gagocha automatic haleluya intaicho automatic 12 verse 11 and 12 ruka yani omonto echandete banyare boborisia ng'ai agocha korusia esuti akobeka esuti nere egokwana gose na omonto igo natebire omorisia aiche muno omonto osoka korukore michieri kei yani ebinto tokorigereria ebinto ebike bitaiteti bonda bono Yusufu nachiokwana Yusufu narota ochikobatebi ng'anje bori buna norokiwe igo 37 verse 11 igwaikiro ng'anje norokigu mang'ana makeiga agachigotebi nonye ise na ng'ina bakaigu muna bataigwa abamwe baro bate ng'atiga bokie mose ngogokorera tore nyangi etari moimari ngosomore abamwe bakamubwaterwa ribero korende isere akagacha ogokwana okwo ase enkoro yaye takweba omaete ndiria achigoteba ng'anje buna ndoche ngocha kobanda omogambi abo omogambi nande nero omokese twensi agambere ng'o omaete nona abana bao naye nabo bare batano oyo kare second last gose omogati nabakororekana ore omong'aini goetania omonene amochani atebe ng'anje omanyete nkobakumia enchera mokorisoni oiye ekina giachakire naende omong'ina naro onye omong'aini onye tari eranchete naro ogoteba na omosio nabo ngokora ochaete abana bande ani ogete ng'ore omonene mono igo oruo okosia esegi mambi ntoche torigereri ng'aki inkire beka akorete igo naye gokoba moyo gokorora ng'abana bao mbare muna bare abana aba nabao bonsi bakwanera ase eruga y'obwororo bono kabachikung'aba omogambi ase tore neberende igo nekero gochaka gosoma gochakera verse 1 37 eywo tekoba naende oinyore Yusufu oyo naro ore kobairire endagera igo omonto kabwate ribero nomokonya ritukara amanore ng'ana yatagete takoinyora egekogarora okobairire endagera rituka eri bakamoganyagacha na endagera akaba basi bono bakamanya gorosia eburani ng'ambora rinyandoto riria erigocha egento togoro tokorurusio torwaro toire riboti toigwe eki gekoba toirere omogaka eriboti manya momura omwabo agatang'ari bagatokomoita gaki abanto ng'abari bagocha tiga tomoni bakamonia manya muna bang'ainete ise bakamong'aina ng'a nendo yamoita
isera akaburigereti kujari eza chiete nanda akaboga chetama ngana ayo mura ba mongainete pakari tuko bachete kuchikogenda kuri ndagera bagakagambo be bakora kumbe mbuya bakorire naki mate nonye naenda baba mino baragosegese oruka ogorase lirikwagorire obo musada ase bari muna bono oragora ange na ema baiche botuku ema gari nyagitari bache botuku liri bachire botuku ngo bagotura bagotebi nga inchwa na bora nyone ko manyene na banyagitari aba batokonye goko abakonye rusura abakonye daye takunya kuchandika nandika bakuligio bokonyi kurua sore takunya ko bemina minera inchwa automatic bune computer elinda aliese bale ubabekera makara mate igento gekongokio somogano oyo ngana na kero isatarakwa ngango na gotoma bara mangana ngagaki matebi atu abere bakariria tebete ngakachimuru kamoje koragera mba manyete ngakana ache ko bakonya nonye naye muna abantu batamanyeti ngatoko bakonya litukirimo no bakonye aserietalia Yesu bateri mbali bakora ngokinga wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa nini takunya gwechanda takuchandeka nabuo nande takubagecha ano maete kibukwere igima kana busio ngana na bakoni na bagokore biti no nganye ekero nyasange iri kubairaneri ngana nande to baise kuwe batena igo gasa mangana ina ari bankorera ebakate ngabarabu ne bitere to te babo 9 verse 4 Deuteronomy 9 verse 4 Deuteronomy. Deuteronomy riri nate batera no koiranera ekero monne nyasaye oinara abaseri abantu abokuru asa maisa ino ekero nyasara aserie ababisa bawo kuru asa maisa o timo baise kukwana singoro cheino na to baise kona gojenga na kogoka ase nkoro yawo imenga oboronge bwaitu nabo bwagera monene baba nasabire naririre nyasa ongiraneri ngase nkoigwete ikiabere tenyareba to kwana bo ngakya gukwana oboronge bwaitu nabo bwagerire omonene agatorenta toire enseye taibo korenda omonene gara aseria abantu abo omonene gara abairaniria mang'ana abo barwa asa amasia ino ase eng'encho y'obobe bwabo kobwatekana n'obobe bwabo tari amariga ao tagotumia amariga ase atagwenereti nyasaye namanyete buna akoiraneri naki gekogera ekero tugosaba togoteba ng'a Mungu tenda kulingana na nini na mapenzi yako nyasaye okora iga abanto kabagokorera ribero mate ntugikora ngokia Jeremia eragoteba ng'a naki nimbwate emeroberia emiya ase more tari emeroberi y'obobe iga ekero egento kegosareka korogora ayegenda gochimata iga amaseseni guna akorete ng'aki naro nonyene ebinto gwakarobeiri ekero okorora biatuomeire tebia omonene ng'omonene ekero bitaratuomera nokware nande ekero biatuomeire noore nande namanyire noore abe kare na kare nande nasabire igore enchera ase rieta ria Yesu ribero rinde igo rigocha ekero abanto bakona koigwa ogotogigwa igo bona abanto mbagotogi omaete nagotebi kare ng'ebibiri n'omosumeno 22 verse 1 Proverbs 22 verse 1 yes Proverbs karasoma omanye korenta ribere erintete koreta maragana 22 ekebunga ekemo erieta rigiya nigo rigwenerete gochorwa kobua chinibo chinyinge na okomanyeka nokuya nigo kobwete efeta na etabu yani okomanyeka nokuya na erieta rigiya kobono naende erieta eri rikoba rigiya gokomanyekana buya gokona gotogigwa abanyaibero mbakorete ng'aki mbaro bono okoba omong'aini okoba kiafu bona naera siribi ng'aki igo nateba amokonya kong'ita bibosamune barase y'omogambi yani ekero abantu bakona gogotogia kabagotogi 10 manyang'o omonyaibero oyomo nakorete ng'aki tobaise kwegema abantogie nyigwete inche ekenyoro nyigwete inche asegete gokoigwa ng'a naye asegete kware koba omong'aini muna egesusu okware goteba ng'a Mungu apewe sifa
lakini gogotenga aromuna mogoteba na bere igo matuko make igo indi Petero ogagwa ekerarigererio orora Yesu obori ng'omana nonye naye nachire ochake esabari korwa esaborokigwa riria gochaka esabari yaikire gati egento giacha bwango onyoranga igamba ndoche ng'ana atarire igoro ase amache nakwo ogochikorigereria arore gosemba moroche akanyora obori gocharari igo ga abanto bao batogi omanye ng'a abanyaibero mbaro naende ona agotebi ng'a abanyaibero barabwo mpi igo ng'ai bono nachire gosoma omogano Saulo na Daudi indi amang'ana ayagocha Daudi oitire Goliato abakungu bachire gororase barorire na omomuro oyo bori nero oitire chiribu nemerongo ring'ana nemerongo na riri agerete Saulo are korigi Daudi ng'abakungu aba ngirende batigairi gete noburugoti buka bataramoa ekiagera asende batebire chiribu rioka asarere batebire chiribu nemerongo igo gogona gotogigwa urende mono goko na gotogigwa baba gotogia nando oyo mongo tumekari ori nonya ne sumo amang'ana iyo gotogigwa kore ng'aki naki gekogera Daudi ekero bamotogiri baboriri naki omomuro oyo tariero itachiri unemerongo Daudi akaba omong'aini bwango igo nkeoreri giakisi omoruoti akamanyanga obe abang'ina aba nande mbachakire mbari kogera ng'itwe agaonchora okoba kwaye agekora ebarimo agasoka goitera chindende agasoka kwara are egesigerikani omonto ngwekora are ebarimo naende oba agekora naende akaba erinde akisi akabona na omwaigwete na barimo ncharenge bwana achisaine ande mwandeteire yende no maana Daudi ne barimo yarenge indi riatogigwa onyora bwango ng'ogotogigwa oko nkondeterera kore igo ng'ai ngosoma bono 1 Samuel 18 verse 9 chakero aye bao bachigosoma gochakera verse 1 korwa ase rituko riria na kogendera Saulo akarora Daudi ribero ing'a yamororera indiri kiabang'ero itire chiribu Daudi itire chiribu nemerongo igo nabo mokoba nonya nasoba koreri mathe nonya muna muri bwegete uniform uga nabo mogotera na matere omateri ori okobateri bwebo kwana ng'aki aye eriogi riao rigosanunoka bune nchugu oyonde moinana ategererete obori ng'a igonche neritimbo igonche tindabuga kende tindakwana kende iga basi oruo ochaka korigi chimbinu omaete nonya tore edini abakoenda rogoro nabwo abange abakoenda igoro nabwo abake ntoigwanaine omonto akorika risasi ng'a egento ngokora ekekera kingogokora rimoiga ande nsaba okwabera ande ng'enda gochibosio igo goko na gotogigwa manyang'a aba bagotogi 10 Saulo mbakorete ng'aki yani ayekana ase obogima bwao kende gionsi ogokora gwakorire buya na abanto baita bire aye manyang'a igo okona gosuka gochiang'e ekiagera Saulo nonya okwete chimbande nchiakorete ng'aki chiatigarete oroche onya ribero rikoba mpaka ase obokoreri ribero ria abande onsi ase abanto bagokora emeremo yani aye ning'o ogocha gokana ng'a ribero ndiyo ribero naririro nakorire abo bono igwa abanto mbare babwate ribero nonya nase okorigia ase ebiasara agochikorora oyonde okona kogorigwa obona igo baba tiga nkobori gaki tondora bobe igo naye twacha korenda echironi igo nekero riria oni kabere oni rimo naroche oni ndoche orakire ake naende oni ere taraoni insa chinde ere egakobeka ching'eni chinge oyo gabora ng'a tiga ntumbatumbenche ng'ende kamogondo chikare igo naye twacha korenda echiro ekinge ekoba bagochi koiranerania ake amate ng'a tiga bono kogocha gocha echiro naende gokoni igo omanye okorera abwo ng'a igo omanye omonto ocho ochaka oborwaire pore pore are on and off gong'ai
limo mbuyare limo taiyo limo goseng'aki ndiri abore tigung'a igo naye twacha korenda echiro naende omaete oyo omobori ng'a twacha korenda echiro wogotera korangeriwa nkore korwa ng'umbu igono mwakore gatera okay emerang'ania yamo ebibungo 19 emerang'ania yamo ebibungo 19 omonto echandete merang'ania nabo igo omore bwa chinchera chiabore baria baganetie konyora chinibo ase ribero bari baganeti konyora chinibo ase ribero chinibo chira nigo chigosiria obogima bwabo chinibo chiri chigosiria obogima bwabo bagochinyora yaani omonto agwaka omonto onde risasi omoure egari oaka omonto onde risasi omoura chibesa abwate oyo onde omochiera obonyanabi omoita iyono chinibo chiri kwanyorire ichinibo chiri nachi bono chigocha kogokonya naye osire omonto naro okonyora nonye nase obong'ainereria yaani agochaka obobiasara botaiteti bonda mate chinse isani egochaka kobuga monto akona gotenga ng'ora igo ng'a terachenchi egochenchi 12 mwakaga nabo ocho oika ase riria echencheti bono kangare gosibera nse stiri nanya gotenga buna riria achakerete yaani ng'a gotaraigu ng'a yasibire 28 verse 8 Proverbs monto akonyora matagataga iga kwanyora orukarukire ebinto binde ochire gochia ng'ere bono otenenkire omonto okomenta chinibo chiaye ase enchera tari eyekeena ase okogania ebitoki bono oyo niga agochisangereria chibe echia omonto okoretera abataka amabera okororera abataka amabera bono aya chisangereri ase enchera etagwenereti etaiteti bonda erinde chibe echio oyo okororera abataka amabera igo bono natebire omonto arare erinde abande basangereria ache kororerwa amabera onye nabwate chinsaka ng'a naye aenya kororerwa amabera ng'a nagosomera ngoteini gotararorerwa amabera nkoratese kore ekero ocha kogundu ng'a notakeire gokonyu gwaeteire buna omong'wana naye aeteire notoke kwayaeteire ekero abanto bacha gokororera amabera naende embwancha onye kobwate omotwe wake esabu oanye ng'oche kororerwa amabera ororerwa amabera nang'o mabera ndiri kararenge rero mabera takoreti ng'aki taiyo igo gokoba moyo nyasaye agokonye lakini kogotang'ani ribero ngokumiore buna bono egento nkere Daudi akongoki 73 ekero okoigwa Daudi igo mbugu ki eywo ogang'arere toigetio ring'ana ria Daudi akongoki verse 3 ekiagera nigo nabete ne ribera ase abanto abaenenu Daudi akaba ne ribera ase abanto abaenenu ekero naroche ng'a abwo ababe nigo basesenirie ababe nigo basesenirie omaete egento eke getochandete sana naende tobwate ribero nabarabwo tari Daudi bweka ogochikoriria omonto tari gocha kanisa kwarora nabagenderete abatabwati ase akorusia chikaine ase aratabwati akoroti geta igokora biasara monto akorora ase birochi gochi lakini ori eri bwoye oragendereire nyane chigoroba nochire anyane ebinto ebinene nobire yaani Daudi agatwara ribero ng'a nakibona nyasaye okorokonya abanto buna aba bagendera abanto bande bari torendete amachiko igo tochandegete Daudi tachi namanya ng'a nyasaye agotiga omonto oragenderera omoiki ase aterere omobwatoka chini soma verse 18 matonye toigosoma ebuku nabo kona gotwara ribero otabwate sababu ekeene komanya ekeene ayo omonene nigo okobabeka ase aterere omonene gokobabeka ase araterere aya nigo okobaturungania akobaturungania kwabasiria kegima yaani omonto riria agendereire naende tari kende are gokora are gwaka omonto omoita onyore ebinto biaye chibesa chinyinge chire bwoya nechio oboiti chiamanyinga chiamariga oragendereire naende ekero akure koigwa omong'ina ogotera gaki ngimwamobunia ngimwakorera iga gaki ngimwamobunia namari aye mwamobunia yaani oigwa omong'ina amaya ndiaye are korusi mbarenga bakure igoro ya mari aya
igo nyasaye ogotiga kwaragenderera kwarora ng'ambu yore ogogoikia egetirimoko gari tebwati bureki egetirimoko ngochiroche yakora gochiroche gwakumi ng'a bamura naraya mati ose mwararo rirondo oragendereire tagotaboki chaka buya genda iga wacha kung'a yaya imbora omanyete ebibago biachiete bikamonyora bikamoita maete richiko ndire riabarogi rikongoki morogi omate tanya gotakambera bwoye na moibi tanya gotaka asa ibire abekire na omonto onde akore ng'aki yaani amoikere takomotiga igo nyasaye tokonye onye kero kende tomanyerete ribero rinde rionsi nonye ne ribero riokorigereria egento kia omonto nonye ne ribero riogo maete I think nemereng'anio egoteba ng'a nigo nabete ne ribero ase abakori amabe yaani omonto nkorigereria are omonto onde enchera amenyete onakoigwa bobe ng'a nki bono agosareria esabato nki bono agosareria ichiko gete nki bono agosareria ichiko gete aye takona gochandeka bibiria egoteba ng'a abakori amabe igo bakona gotama nonya monto taiyo ogokora ng'aki okobaminyokia aye egasi yao kwana amang'ana ande ya omonto goonchoka nyasaye omanyete kazi yako ni kupiga kelele na kupasa sauti 58 verse 1 Isaya 58 verse 1 Isaya akeriogi rinene tobaise gokira akeriogi buna eri egetureri tebia abanto bana ogosaria kwabo batebia abo bare abororire rwa Yakobo ebibe biabo batebie muna bono gochi ninda abagaroka iga ntacha gocha seino ninda abagaroka iga nkwane ng'aki ekero muna bono muri abateri nyasaye gaganetie ekero tokoba abateri ekero tokoba abarandia tunyenyeke bono ndakwana ng'aki kirabe ng'a ngotera tore totekeetie togotera ase eng'encho totagete tororwe erinde torosi chibesa bono ninkwana mogaso igoro ng'a nyasaye agoteba ng'a rusi korwa asende okwoga kwaino igo nagosire intetebe 5:23 Amosi yaani omonto akomini agocha gotera esogete tato amanchingi okorigeriwa komena ki twakagete omosangekano ogoikanisa twabwate ani nobwete isiko ogochaka komina mini rende omaete egesero nkerekeria egekoro bakabekire rero omonto ogochaka komina mini amang'ana tachakong'e na komina mini ngokoreti ng'aki omaete nabo torakage ng'a nyasaye tokobaka ani neriogi togoaka ng'osoma ore rusia korwa asende okwoga kwino kwa matera tingwancha ntegerere amariogi amakanaino rero ntobwati bokano rero tobwate emigisa tobwate epiano ekobuga buya naende bono onye totari kwebake ribaga yare kobuga buya buna engenchiri y'abadventista igo twachi tukagundua ng'a eri abanto batotegerere eri abanto batwanche bono torente tosang'ani yondo system erinde gabakona gotegerera igo naintu twabamo nankomachi tore laki totari komachi mwana kororeki bono yari twebise tokomachi ime lakini omonto egesunte kebwate kebe ng'a bono mokouru eritimu eritobegete eritware komachi eri mogaso bokoira egesunte kebwate naende obora bwocherimo ng'akwa iyo orakumi muna abang'ina bako benda iyo bakweba ng'a gento eke nkiarenge giakwaya yaonchekire kiabeire giaki omaete igwa toise gokora amang'ana aya ase okwenyorera riari iga ase tokorung'ang'e na ase togoching'aki are ekiagera Paulo iyagoteba ng'a chingaki chia omoerio abanto ntokora amang'ana aya ya oborandia ase okwenyorera chibesa tigetebe ngosoma ore 2 Peter ayemo 2 Peter chapter 2 verse 1 to 3 soma ayetebe Petero ya kabere ibere kebunge kama paka bitatu
eria rio omonto omosacha gokware ekwaya ribaga kware kogingera buno omwana kwaya kogingera oruo ogingere buna engoko nyagesure orete ebinda ruotenene buna ebiegore nyaronyu ng'ai gongoterore ngase gotagete abanto bagokumie omaete buna bagogokora gogokumia naye okobakumia soma bono korenda aba nibo borimo mbaorogete ase egati ya abanto engaki eria aba bani bo borimo mbaorogete ase abanto buna aborokia bo borimo barache koroka ase egati ya none egento kiorogete bono muna torigana aboroki bo borimo abo barache gosoia amorokeria ogosareka bobisi bagocha bobisi onya nogotera bakoreta oigu ng'ogotera ogokora kuna ogwa edini lakini ochi gotegerera buya gochi moino kwebona ebinto ebiao bire arafu na bagokana omwana oyo obagorete bono bakwarentera ogosareka gotari gotebana yani omonto agosoma ekebungo takogekora gose osome echabuta takoyekora oikarie ase ekebungo gekomoegerera keri gekona muna arengereti tagosoma gochinsa amanye ng'a inki kiagera eke kiariku ero okorera ari basi bono oicha bono gagwete ng'a soma odivert ase nini iga akang'ana gete iga basi kwong'ona ero otebire kene arafu abange nabatunya nogokora kwabwo kwobonyaka bono aba togochi koigwera abanto mbagenda ase kaoro gose mbachieti bari bono nabo tokoigwera abande nkoragenda barande iga nonye ng'ang'ega bono aba nabo togochigwancha ekiagera ogotebia egento naende gwakerora buna bono egento bamanyete ento tokoigwa bwange abang'ina iya ogotebi ng'a mogaka omino mboro omaete nakare ekwerende naende tari bwekogakari ekomaete naki bamaete twoboete bono kagotebi rigo gwate ng'a gaki nkonye bono nkonye inche nataka riogi basi igo okonyorire naende egento kende bamanyete twoboete obotaka iya ogotebi ng'a ntagete ngosabere otenenke lakini ogotebi ng'a esataka ero goikong'e naki ere atatenenke korwa ase nyasaye atagete atenenke korwa ase ore aye otagete otenenke korwa ase nyasaye arafu na ase eng'encho yabwo bono ase eng'encho ya abanto abwo enchera yakene neramwe enchera yekende neramwe bono iga togotenena osome buku egoteba gento omonto atarengerereti agochaka kuomana tea lakini omaete gento onyanchete inche gicha ebuku yateba nanye kuomana kwanza ekera kuomana igo nari nkomanya ng'a nemeremo onde ekiagera Isaya 30:10 ebare gotebia aba bani ng'a totebia amang'ana agotwansera amang'ana agogwansera noromane bono goikoteba amang'ana mono ebuku egoteba arafu ase obwegimeria na amang'ana obong'ainereria nabenyorera abanyene ebitoki korwa ase more bakwenyorera ebitoki korwa ase more goetera ase amang'ana aria obong'ainereria korende ekina kiabo egiachikire korwa kare bono tikegotebana bono gose ogosira kwabo tigokorara igo nkintagete goteba kokwairu ribaga ng'okwana amang'ana aya tiga ebuku etebe toteba ayao buno orengerereti toteba buno omanyete lakini ebuku etebe ekiagera Biblia ni musema ukweli katika jina la Yesu naende Biblia gotanga ring'ana ria Nyasaye igo riro riturongeirie rituorokererie ritutang'ane ritorae erinde erio omonto tacha gotamera naki gekora Mathayo 24 ibungo 12 Biblia goteba ng'a naende amang'ana aya amaya y'oboruoti narandigwa ase ense yonsi na ase ebisaku bionsi koba kirori eribwanga omoe riochiche. Mwenyezi Mungu awabariki. Machero Nyasaye mbuya mono ase eng'encho gwakwandera mono intwe ase eriogi rikoigweka magega buna abanto twamenyire na eribero ase abande baminto manene twasabirwe twabere ekiara twagundire ng'a ribero igo rigotugundia amauga aito na twamanyire ng'a ribero ndigo twanchera toika abugoro bono tokonya omonene ekero torarwa onya kero kende konya tomenyerete ribero ekerecha kie ribero gesoke korwa ase tore keng'anye kegende nyancha ase erieta ria Yesu erinde ekero abange bagotorora bacha ase ore batatebiri ring'ana bono tate Nyasaye kero toragenda nande ase egepindi kende twaboriri igoro esanga amo na intwe bono koronsi buna origeti nakwo ogosaba ase Yesu oyo ore omotori oito. Get the point. Take a step forward.